Misao. Ukrotila sam misao košmarnu i pretvorih je u reč bezzvučnu. Sad odzvanja samo u mom umu, nad živim humkama što trunu. Ukrotila sam i dašak vetra što bodljikavi krug zatvara, i senke što iz njega izviru, i domove iz korena čupaju. Ćutim i prkosim pesmom, strpljivo, kao što rima čeka rimu. Stihovima čeljusti otvaram i litre krvi gutam. Golema drobim kamen, kao iskra sazrevam u plamen. Ne plašim se ni žege, ni znoja, ni smisla što nesmislu odmiče i grana svoje grančice. Ali ipak slomiše me. Iz poeme na plećima izbaciše u prostor gde niču semena zla i cvetaju duše nesrećnika. Aušvica, Jasenovca i Gospića. Tu je misao stala. U zavičajnom prostoru, što mesto svoje ne razaznaje, krvlju razlivena, izbodena, zatrpana, misao, umorna od mene, u meni zarobljena.